yekfa nniya seg wulawen. Lɣedder n wenker i d-yeqqimen gar leḥbab d watmaten. Yekfa laman tura dayen, tekfa nniya seg wulawen. Leɣder wenker i d-yeqqimen gar leḥbab d watmaten. Ḍima! Ah, ya Zizi. Ah, teḍlimeḍ ara a Sidi Ḥsen. Non, ṭṭalmeɣ ara. Ah, teṭṭalmeḍ akk abadan kečč di ddunit. Ah, voilà. A Sidi Ṛebbi, ixẓer cciṭan inna-yi-k. Ah. Kemmel-as-d a meɛna d Baɛqir. Ah, wallah, d azemma ssneɣ-tt mliḥ, terreq-iyi. Ayma? Wallah, di terreq. Ayma Zizi terreq a Sidi. Awa, sima ḥemmleɣ-t, issen ad iɣenni. Ah, bien sûr. Yeɛfu Ṛebbi. Ixdem akk-d ar lqern n ddunit. Obligé. Acu ay yeḍrun? Atan ixdem-ak-d. D ṣṣeḥ, akka, akka. Awa, Sliman ḥemmleɣ-t, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ḥemmleɣ-t, yelha. Dda Sliman Azem. Yelha Sliman Azem. Tessneḍ-t yernu, ina? Ssneɣ-t, ssneɣ-t. Bugni Gaṛ, akka neɣ aya. Swaswa, Bugni Gaṛ. Ur ssineɣ ara Sliman Azem. Ad t-id-sɛeddayen di tilivizyu, ad t-id-sɛeddayen di lpusṭ, meḥsiseɣ-as. Ɣur-i ṛṛadyu, ɣur-i ɣaylat, ɣur-i tilivizyu. Ɣur-i. Neɣ ḍima? Oh, jamais. Kečč ay ḍima. Ah, jamais ḍima. Jamais. Ad ttsellimen akk fell-ak si Fransa. Obligé, amek i? Ad k-qqaren ad k-nawi. Ncallah, ncallah, ma yekteb. Ma yekteb, mačči tura ameɛna, si ma yezweǧ. Ay ma zewǧeɣ. Bien sûr. Ncallah, ncallah, ncallah. Ad yezweǧ, ya. Ad agi di la cité-agi xedmeɣ tameɣra. Allah ibarek. Ay d-ɛerḍeḍ. Ad kem-id-ɛerḍeɣ. Cwi. Ad kem-id-ɛerḍeɣ. Tikkelt-agi d azger azyu. Ncallah. Ihi ad tecḍeḥ. Ihi ad tecḍeḥ. Ad tecḍeḥ, obligé. Ihi ad testerwi di. Nečč ad nsew, yerna necḍeḥ. Wagi ad d-ɛerḍeḍ irkelli. Tout le monde. Tout le monde. Iɣaci akk, iɣaci akk ad ten-id-ɛerḍeɣ. Allah si. Ana, ansi ad tedawet? Nekk tura iɣaci ḥemmleɣ-ten irkel. Ad ten-id-ɛerḍeɣ akk. Nitni ḥemmlen-k akk a Zizi. Obligé, obligé. Acu akken ak-nniɣ a Zizi? Ansi ad tt-id-tawiḍ? Ad tt-id-awiɣ si taddart, si Tgemmut. Si Tgemmut. Tḥemmleḍ Tagemmut Ljdid a Sidi. Obligé, obligé. Taddart. Neɣ d taddart-iw, neɣ aya? Ak yeɛfu Ṛebbi, d awal lɛali. Isem-is teqcict-agi Pipriki? Tagi? Wellah, ad nezmer ur ad-ẓreɣ. Ur ad-teẓriḍ. Neɣ d yemma? Ah, xaṭi, ur teḍlim ara. Ulac yiwet yeɛni di mux-is, ṣafi, yaq, aya, yeẓra-nteɣ isem-is, yeẓra-tt. Ah, wa, ur yeẓri ara. La, ur ẓriɣ ara. Yeẓra. A yemma, a yemma, a yemma, a yemma, ruḥ ad tt-id-awiɣ. Ad aɣ ɣer taddart ad iyi-tẓer, ad teẓra. Après, ad am-d-rreɣ s yexbar. Ah, err-iyi-d s yexbar, ihi. Yeɛni, waqil cwiya d tecbeḥ, neɣ ack-itt. Wellah, d tabaḥant, wellah, d tagazuzt. D tagazuzt. Ah, yerna tameɣra-agi di ccita ad txedmeḍ. Ad d-awiɣ les artistes, ad d-awiɣ kullec. Azger ad k-id-awin, awi-d kan. Les artistes sɣur-i. Atan dɣa. Les artistes. Atan dɣa. Mačči d baṭi i ttɣennin, baṭi, xaṭer c'est mes amis. Ah, yettusma d, ak-d-awiɣ yettusma d yeḥbabi. Ah, ak-yeɛfu Ṛebbi. Ah, d ṣṣeḥ. Yeḥbabi, maqul. Ah, d ṣṣeḥ, akka, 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 d ṣṣeḥ. I kečč amek ara txedmeḍ irkelli? Ah, nekkini ad rreɣ axxam am nekk am medden dayagi. Ah, ad k-yeɛfu Ṛebbi. Aziz, ad d-nernu iḍebbayen neɣ amek? Ad d-nernu iḍebbayen ma yeɛqel, obligé. Ṭṭfen dagi di la cité dagi. Bien sûr. Les Abbasiens, la famille-nwen, wigi i k-iɣennin, les iḍebbayen. Xaṭer ttḥemmlen iḍebbayen. Ttawin-ten-id. Ah, ttawin-d iḍebbayen, obligé, obligé. Akka, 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 akka i yella lḥal, d ṣṣeḥ. Ihi amek ma tzewǧeḍ tura? Nekk s iḍebbayen i xedmeɣ tameɣra. S iḍebbayen? Ah, obligé. Mačči ḥaca iḍebbayen, iḍebbayen, ad d-rnuɣ les artistes, les chanteurs, les chanteuses. Ah. Ad xedmeɣ dagi imeskan, dagi di la cité. Azger, azyu, azger. Yerna la cité, Allah ibarek, meqqret, tewseɛ. Ata, amkan-agi kan baraka. Ad ɛerḍeɣ akk medden. Ah, ruḥen ad ruḥen, fiḥel ma tɛerḍeḍ-ten-id. Ruḥen ad ruḥen, ad ruḥen ad xeṣren. D ayen at llubyan ad ssewweɣ. Acu ad tessewweḍ? Llubyan, llubyan-agi tazegzawt. Mangetout. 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 Seksu neɣ, Seksu, seksu. Ah, akkenni, axaṭer nekkini. Yerna mi yečča ar d rwa, ad as-iniɣ ruḥ ṣaḥa-inek. Wah, sidi. Ruḥ ssmaḥ. Allah a sidi, akkenni. Di wada. Di wada. Ad tḥareb fell-ak. Di wada, fi xersi. At laxert n yemma akked at laxert n baba daɣen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi yakk. Ad asen-zluɣ azekka. Ad d-ban s wayen ihan, ncallah. Ad d-ban s wayen ihan. Nekkini, c'est-à-dire, win d-iruḥen ad yečč, mi yečča ar d rwa, ad as-iniɣ ssmaḥ. Ssmaḥ, ssmaḥ. Akked acu akka d-atna yeddawen, Allah, Allah. Bien sûr, ad d-awin. Axxam ay yecbi-d appartement. Neɣ d ici, obligé. Wallah, a sidi. D ici, neɣ ici ttawin-as les cadeaux, neɣ aya. Bien sûr, ttawin. Acu tebɣiḍ akk ad k-t-id-awin? Ad d-awin taxatemt, ad d-awin isebbaḍen, ad d-awin aserwal, ad d-awin. Bien sûr. Awagi akka k-id-fken, Allah, Allah. Ayen ad terseḍ 10 snin. Ad rnuɣ ayen ad rseɣ akustim. Takravat-nni. Takravat ayen papillon. Ad rnuɣ ssaɛa n ddheb. Acu tenni? Ssaɛa n ddheb ad k-tt-id-yawin, a Zizi. Ay tt-id-awin medden, ay tt-id-awin medden. Mik Mik, ini-as d Mik Mik ay tt-id-yawin. Ay tt-id-yawin Mik Mik. D ameddakel-ik, neɣ? D ameddakel-iw, obligé. Mik Mik. Mik Mik ameddakel n Zizi, ḥemmel-it mliḥ. Meḥmayen ad yin bien. Obligé. Naḍima. Ah, kuẓan si Fransa. Ugadeɣ l'avion i yeččan si Fransa. Nekkini ayen ad d-awiɣ waḥed. Acu? Waḥed rebɛa ikuja, rebɛa ikuja i llubyan. Llubyan-agi tazegzawt. Ad tt-nexdem akk. Ad tt-kkseɣ ixyuḍ. Ad tt-gezmeɣ. Ad tt-ssewweɣ deg waman. Mi tewwa, ad s-wwiɣ akk ccɣel, d nekk ad k-issewwen. Attan dɣa. Seksu d sɣur-i. Y a pas de problème. Ya, atan ihi nefra, ihi, ma ad ixelleṣ seksu, ihi. Tagi, ad nettekki yakk, ad nexdem. Ad txedmem, bien sûr, ad txedmem. Ala, ad nettekki yakk. Ad tettekkim akk di tmeɣra, obligé. Ad d-awiɣ tiwizi, ay ixemmen s ixeḍra, ad yi-tt-ksent akk ayennat. Ad nruḥ akk ad k-nexdem. Après, nekkini, ad k-xemmeɣ aseqqi. Mais aseqqi, jamais teččiḍ-t. S uksum. Aseqqi n leǧwaz neɣ aseqqi n seksu? Lmuctu, ya Zizi, awa. Tqemmaseḍ ad teṭṭayameḍ dagi, ah. Kemmik? Ayen at lmuctu akked uksum. Akked seksu ad ččen medden ɣef yaxert i wasit. Ɣef yaxert n yemma akked baba. Nirḥem Rebbi. Ama ad zewǧeɣ, zewǧeɣ tura. Ad zewǧeɣ, ur zewǧeɣ ara, akka qqimeɣ. Ah, jamais. 56 sna, akka qqimeɣ. Ah, jamais. Isem-is a madame-agi-inek? Ur ad tt-issineɣ. Isem-is aha tura. Tura hḍer ad s-yexbar. Ana? Ah, hḍer ad s-yexbar. Wallah, ma rani s-yexbar, aḥeqq Rebbi. Amana, à peu près kan isem-is. Ur ad deg-d-isidaw yid-i. Ur ad d-isidaw, ur ad d-isidaw. Yani si tgemmut, acki tella si tgemmut, sa ṣṣifa. Ad d-awiɣ si tgemmut, obligé. Ah, la si tgemmut i d-ters nniya. Ah, tagemmut, taddart-ik axaṭer. Ah, taddart-iw, obligé. Yani sa ṣṣifa. Ad d-muqeɣ si tgemmut. Ah, muqyet, ihi. I truḥeḍ ass-agi ad d-muqyeḍ. Tanezduɣt sɛiɣ. Tanezduɣt sɛiɣ axxam dagi. Premier étage-agi inek? Inu yakk axxam-agi akk. Voilà. Sɛiɣ yiwen uxxam deg Ḍeffu daɣen, axxam n umɣar. Tura ad smuqleɣ ma ar dinna ad tt-id-awiɣ neɣ ar da. Muqel braq, anga k-ssekren yak. Dagi di Aya, ad icawer qbel tameṭṭut-is. Ad icawer qbel tameṭṭut-iw, nettat ad d-fken ṛṛay-is. Naḍima. Ɣer teḍyimeḍ ara, ur nekk ur ḍyimeɣ ara. Oh, jamais. Ur nekk ur ḍyimeɣ ara. Ad mcawaren, ad qqimen ad hedren, nettat ad d-tefk ṛṛay-is, wagi ad d-yefk ṛṛay-is. Dɣa ad msefhamen, ad ṭṭfen kan deg yiwen n wawal. Obligé, obligé. Naḍima. Ɣer teḍyimeḍ ara, jamais. Neɣ akka i teddu temsal, aya. Akka i teddu temsal. Tiha. Bien sûr. Iha win yettcawaren, bien sûr, iha win yettcawaren. Ad tciwreḍ, ad tciwreḍ, ad tciwreḍ, di kul ḥaǧa ilaq ad tciwreḍ. Kulci d imufahama di ddunit. Kulci d imufahama, baba. Ma tزوجeḍ, Allah, Allah. Obligé. Ah, maman. Obligé. Obligé, Allah, Allah, obligé. Dwa, dwa, les artistes. Dagi aqeṣreɣ. Azger azyu. Ay, Allah ibarek. Wallah, ar azger, ad ččen akk medden. Ad ncebbeḥ akk la cité-agi, ad nekkes akk tikerrus-agi. Ad ruḥen akk, ad ruḥen akk, iɣac ad ččen. Aya, win yeččan ssmaḥ. Allah a sidi. Ad fkeɣ amerṣu n uksum anect lbunya-agi-inu. Wallah, ṣaḥḥa-ines. Ad rnu seksu s lubyan. Imana asqi-ihan, neɣ ya? Ah, bien sûr. Nekk akk Lwiza ɣef nexdem, Allah, Allah. Obligé. Nekkini kra win yeččan ad as-iniɣ ssmaḥ. Voilà. Ssmaḥ ɣef yaxert n yemma akked yaxert n baba, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad d-yas wayen yelhan. U yerna nekk d aɛdar, nettruḥu s ayen s imawlan-iw. Aṭṭayab ad d-aweḍ lxir deg imawlan-iw. Amin. Ncallah. Axaṭer nekkini imawlan-iw ḥemmleɣ-ten. Ula d nitni ḥemmlen-k. Ula d nitni ḥemmlen-k. Obligé. Ad k-id-ttmuqulen, teǧǧaḍ akka ur k-id-ttmuqulen ara. Obligé, obligé. Nekkini ḥemmleɣ imawlan-iw, imawlan-iw ḥemmlen-iyi. Ḥemmlen-k ɣas di laxert. Obligé, obligé. Akka neɣ aya. Bien sûr. Parce que jamais tḍelmeḍ, Ɛziz. Ah, jamais ḍelmeɣ, ḍelmeɣ nekkini. Ah, wallah. Ṭayem umrabeḍ, neɣ? Wallah, ṭayem umrabeḍ, impossible. Ini-yi-d tura, Ɛziz. Tameṭṭut-agi ad d-tawiḍ d taxeddamt neɣ d tin n wexxam i tebɣiḍ? Ad d-awiɣ tin ixeddmen. Tin ixeddmen. Tin ixeddmen, ih. Acu tebɣiḍ? Ad tili ad tessewway les gâteaux, neɣ ad txiḍi, neɣ d tacixet, neɣ amek? Tura dagi ad waliɣ, ad waliɣ qbel. Ay ma waya, neɣ aya? Ih. Amek ad twaliḍ? Ameɛna ma twaliḍ. Ma twaliḍ, axir kan. Ma twaliḍ akka, ma twaliḍ, anta i k-yeɛǧben afud? D taxeggaḍt, neɣ d les gâteaux, neɣ d tacixet? Neɣ d tin ixeddmen di la mairie? Tiqi wa yebɣa tcixtin. Ticixtin. Akka am nekkini ihi, ṣafi. Tacixet tɛedda, obligé. Tacixet tettaɣ 31 imelyunen i waggur. 30 millions. Ad ayen ad nečč. Neɣ aya? A Sidi Ḥsa, ulac, ulac tacixet-aya yettaɣen msakit taṛumit, 30 millions-agi. Ad tḍalleḍ winnat. Kečč tebɣiḍ iṣurdiyen bezzaf. 30 millions i waggur, teẓriḍ anwa i ten-yettaɣen? Aya, wigad-nni akk la ṣḥab, wigad-agi akk yebɣan lḥirak ad ten-kksen, d wigad-nni yettaɣen 30 millions. Wigad-agi umi asen-qqaren ṣḥab lḥirak yetneḥḥaw gaɛ. Wigad-nni bɣan ad kksen akkenni, wigad-nni ttaɣen 30, 50. À peu près, amek, acḥal ad tettaɣ, acḥal? Ad tettaɣ waḥed 15 millions. Ad nṣubb ar 15. Anwa akka yettaɣen 15 millions tura? Les enseignants, wigad yesseɣrayen. Non, non, mačči ṣḥab les dentistes, les médecins, les avocats. Ah, d wigad i yettaɣen akka 15 millions, akka. Wigad-nni ihan. Ah, 15 millions. 15 milyun i waggur d ayen. Berka-k. Ayen ad teččem. Eh, d amerkanti, deg yiwwas. Ah, bien sûr. Tanezduɣt sɛiɣ, tanezduɣt dagi, sɛiɣ di winat, deg Di tgemmut. Eh, d ṣṣeḥ. Eh, sɛiɣ axxam. Xir fell-awen, Yasin-nwen. Igerrez. Murad Amaziɣ, Yasin, Nabila Acab. Ah? Amek? Anɛam. Naɛam, c'est-à-dire sɛiɣ tanezduɣt tgerrez. Ah, dagi s ad teddu. Ad tefreḥ. Eh, sɛiɣ ayen, sɛiɣ axxam ad ibni deg winat deg uḍeffu. Axxam-agi yebna baba. Ixdem-as akarraj, ixdem-as kullec. Neɣ aya? Acu tenni? D awal layi. Ah, muqel. Obligé. Ad truḥ s axxam-nsen. Obligé. Taẓara. Aya ɣer-nneɣ, nekk akk yid-s. Eh, ouais. Donc teẓriḍ amek ara nexdem. Awi zat ɣya. Awi zat ɣya. Eh. Donc teẓriḍ amek ara nexdem. Amek i ilaq ad nexdem? Amek i ilaq ad nexdem? Tameṭṭut-agi neɣ ur tḥareḍ ara ɣur-s, neɣ? Ur ḥareɣ ara, ur ḥareɣ ara, d awal. Voilà. Ur t-igiben, quand même. Aql-aɣ deg unebdu. Ah, mi d-aya. Xas qabi, axaṭer tura keččini tebɣiḍ akk annect-agi, ayen tmanqin-aɣ di corona. Ulac akk i izemren ad d-iruḥ neɣ ad yečč neɣ interdit ad teččeḍ, ad tesseččeḍ di corona. Donc ad nerǧu ad tekfu corona, tagi d tamezwarut. Ad iɛeddi corona-agi. Ahat tura qrib ad yekfu corona. Eh, obligé. Après? Tin yernan ɣur-s. Tin yernan ɣur-s. Ilaq ad nmuqel taqcict. Tissit. Tissit akk i d ṣṣeḥ. Ma ulac tissit, amek ara xedmeɣ tameɣra? Obligé, obligé. Naḍima. Teḍyem ara, jamais teḍyem Wiza. Voilà. Wiza jamais teḍyem. Teḍyem ara Wiza. Awagi n timut yettader akk, teḍyem ara kemmini. Wallah. Naḍima. Jamais. Wiza tḥemmel-ik. Tta yeddun ar zdat, ad k-tt-id-awi. Eh. Anka ma zewǧeɣ, ah, henniɣ. Ah. Obligé. Ama tzewǧeḍ ad thenniḍ. Eh, obligé. Sa tagi tcewwiḍ. Ah, bien sûr, cewwiɣ. Ur hennaɣ ara xaṭer ur sɛiɣ ara tameṭṭut. Eh, ṣadiḥa. Naḍima. Aya, d ayen yellan i d-tenniḍ. Txuṣṣ-iyi tmeṭṭut, obligé. Eh, txuṣṣ-ik waki qedc. Ma tili tmeṭṭut, ma tili tmeṭṭut, ad itniw seksu. Eh. Ad yessewwi qahwa. Eh, la carotte. Ah, la carotte, obligé, obligé. Ayen ḥwaǧeɣ akk ay t-id-texdem, lḥelwa. Aɣrum aquran. Aɣrum aquran, obligé. Ayen ḥwaǧeɣ ay t-id-texdem, Naḍima. Kečč ad seg-seg. Est-ce que Naḍima? Awa. Ur teḍyimeḍ ara, meɛna ad ak-d-iniɣ. Tura nhedder, nettemsefham. Twalaḍ acu akka akk i d-demandaḍ? Txut tigi-agi yettaɣen 15 millions, lecɣal-agi akk i tebɣiḍ. Ur ssinent ara xedment lecɣal-agi, a Zizi. Semmeḥ-iyi. Meɛna nitenti tellement segmi d-kkrent di lakul, segmi d-kkrent d axeddim, kulci ad t-id-tawint si berra. Ah, la, a Zizi. Ah, atan tura. Han tura deg wacu. Axtar a Zizi tura. Deg wacu yeqqen. Taqcict yeɣran, ur tezmir ad tesseww deg uxxam. Kulci si berra ad t-id-tawi. Amek ara teḍru tura? Ma ad d-tawiḍ kan deg tpuciḍ. Ata ad nbeddel système. Ad nbeddel lqanun. Amek? Ad nbeddel lqanun, anwa, amek ad nbeddel lqanun? S yaqin. Ma ur yečči ara lqanun-agi, ad yečč lqanun nniḍen. Akka neɣ aya? Lqanun nniḍen, amek ara yečč? Ur ẓriɣ ara, tura ima, ima, ima. Atan iruḥ. Ima twala tameṭṭut-ik tetteffeɣ kan ar lakul, ar lakul, amek ara Umuyanis, ya syama. Winna c'est normal, truḥ ad tesɣer arrac, obligé. Ad tesɣer arrac. Ama yeqqut deg uxxam? Yeqqut nekk ad d-yawin yeqqut. Lliɣ nekkini. Incallah, ya syama, inek mi d-tusiḍ, ya syama. Ayen teḥwaǧ akk ad as-t-id-awiɣ. Donc, lliɣ ad as-t-id-awiɣ. Bien sûr. Ḥaca ma yella mmuteɣ. Ay, cuf, cuf, ay, mazal, mazal. Ah, incallah, incallah. Ayen teḥwaǧ ad as-t-id-awiɣ. Tebɣa ad awren ad as-d-awiɣ, tebɣa ad abisɣ ad as-d-awiɣ. Tebɣa ad yers ad as-d-awiɣ, tebɣa ad yeḥmeḍ ad as-d-awiɣ. Ṣaḥa, ṣaḥa. Ah, ur tt-ttaǧǧaɣ ara nekkini. Yerza ad d-taf axxam yeččur. Ah, bien sûr, bien sûr. Ad d-awiɣ awren, ad d-awiɣ agerdas, ad d-awiɣ abiṣar, ad d-awiɣ ififay, ad d-awiɣ lgurjat, ad d-awiɣ akk ayen. Ṣṣif-ik a Mumuyani, akka, neɣ? Ha? Ad k-qqareɣ. Tura ma k-id-as-d-tawiḍ akk annect-agi. Nettat ur tessin ara ad tesseww d tacixet neɣ d l'avukat neɣ ẓriɣ ara. Swa ma k-igan nbeddel système, ad qerḍen nbeddel système. Swa nbeddel système, swa ad d-nawi tin n uxxam i yessnen akk annect-agi. Ad teččeḍ ad terwuḍ ur k-tettxaṣṣa iqiḥ. Iceṭṭiḍen-ik ad uraden, imakya ad iyawen, iqahwa ad iyawen, kulci ad iyawen. Ad yizdig uxxam. Fort. Kem yawan? Nneɣ ad k-id-ṣaḥen idrimen. Tameṭṭut yeɣran kul imakya n berra, les pizzas, les soufflés, lecɣal-nni irkella. Ah, ad d-awiɣ, ad d-awiɣ, obligé. Ṣafi, ṣafi, ad textareḍ tinna n berra. Ah, tin n berra, obligé. Ah, akkenni. Dayen, ifat tenniḍ tin n berra, ila. Ah, tin n berra i d-nniɣ, neɣ akka? Ah, ifat tenniḍ ssid, dayen, ifat tenniḍ tin n berra. Nekkini tura yaqi ad xedmeɣ axxam. 56 sna. Eh, d ṣṣeḥ. 56 sna. Ur d-mazal ara tura. Ikan d-yebɣa qisi arraw-iw. Eh, d ṣṣeḥ. Mi daɣen kulci d imektub, a Zizi. Anaɣ daɣen s imektub. Eh, la imektub. Eh, tura lukan i yektib. Tesɛiḍ arraw-ik, imi ur yektib ara, ad k-iqqar Rebbi, ur k-xeddmeɣ ara ayen ad k-xedmeɣ ass-agi, ad k-t-xedmeɣ iḍelli. Neɣ ayen ad k-xedmeɣ azekka, ad k-t-xedmeɣ ass-a. Neɣ d yemma. Ur teḍlimeḍ ara, jamais. Neɣ kemm d yemma. Aha, ur teḍlimeḍ ara. Ah, tayen. Ah, teḍlimeḍ ara, d ṣṣeḥ i d-tenniḍ, aya. Aya, deg ur teḍlimeḍ ara, d ṣṣeḥ i d-tenniḍ. Ur teḍlim ara Wiza. Akken. Ur teḍlimeḍ ara, d ṣṣeḥ i d-tenniḍ. Ma d agini n ṣṣeḥ, d ayen i kan. Ma عندك d ṣṣeḥ. Ulac am ṣṣeḥ di ddunit. Obligé. Ulac am tidet. Obligé. Muqel axir tidet yesseqraḥen anwa i k-d yessefraḥen. Obligé, akka, akka. Ur ttaseɣ ara ad k-d-iniɣ tacixet-agi tebɣiḍ ad k-d-tesseww seksu-agi neɣ ad k-d-tesseww ayennat-agi. Ah, d ṣṣeḥ. Akka, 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 d ṣṣeḥ. I teqcict-agi d tabubbut, neɣ tarqaqt, neɣ amek? Aya tura akkenni ur nceyyeɛ ara. Awi-d kan, awi-d kan, yebɣa taxeddamt. Aya, aya, aya. Nekk yeqwet ad d-awiɣ s axxam yeqwet. Ur yettxaṣṣa wacemma. Awren, awren ad yili. Abiṣar ad yili. Ayen ad t-yeḥmeẓ ad yili. Yers ad yili. Tajibat ad tili. Ayen ad, llubyan-agi ma ur ad tili, ad yili kullec. Ad yili kullec, ad tečč ḥaca imakya. Allah a sidi. Tuɣ yict teɣmert. Ah, obligé, ad tečč ḥaca imakya. Kul ixer ad s-t-id-awiɣ. Tura ma ad s-d-tawiḍ, nettat ur tessewway ara, wa yessewwen deg uxxam. Ad ssewweɣ nekkini. Tessneḍ ad tessewweḍ a Zizi? Ad ssewweɣ. Ad tettqeṣṣireḍ ciṭ takuzint. Ad ttqeṣṣireɣ cwiya takuzint. Aya, bien. Aya, bien. Ad ssewweɣ yades, ad ssewweɣ llubyan, ad ssewweɣ iḥemmeḍ. I ddewwara ḥemyaḍ? Ah, wa ddewwara, ddewwara di ccetwa, mačči i weqt-agi. Ya, bien sûr. Nniɣ-d kan ma tḥemmleḍ-tt, yeɛni, ddewwara di ccetwa. Ah, akkenni, taqerḥant. Ad tetteḍ ififi aqerḥan. Ah, tetteḍ ififi aqerḥan. Ah, ya, bien. Aɣrum aquran. Ah, aɣrum. Ihi, ṣafi, nemsefham. Ad d-tawiḍ taxeddamt, keččini nettat ad txeddem berra, kečč ad txeddmeḍ axxam. Nekkini daɣen i ḥemmleɣ aɣrum-agi deg yemserbaḥ. Ack-it uɣrum deg yemserbaḥ, s tčekčuka. S tčekčuka, s zzit. A yemma, yemma. Akken i la yelha. Allah a sidi. Ma عندك akken i la yelha. Neɣ d yemma? Jamais. Neɣ ad tettetteḍ kul ass, neɣ aya? Ad ččeɣ kul ass, obligé. Aya, i tura akka tettetteḍ? Ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ ilaq ad kkreɣ ad sweɣ lqahwa. Ɣef 12 ilaq. Sbedd afus-is. Ayen ṣṣbeḥ ilaq ad sweɣ lqahwa. Ɣef 12 ilaq ad feṭreɣ, tameddit ad ččeɣ imensi. Mama, ihi dayen. Aṭas. Ilaq ad twayeḍ, ttnawayen kan. Ah, mi qqar d nekk ay nawiyen, ah. Nekk ay niwin, nekk ay niwin, ɣas ur tettnaway ara ad niwiɣ nekk. Wallah, a sidi. Ɣas ad truḥ ar lakul. D acu ay ssneɣ, ayen ur ssineɣ ara aya. Ayen ur tessineḍ ara. Ad sebbeɣ timellalin, ad sebbeɣ yades. Ccyaḍa teshel. Ccyaḍa ad tt-xedmeɣ, ccyaḍa teshel. Ccyaḍa teshel. Ayen ad sebbeɣ, ayen ad sebbeɣ llubyan-agi muctu. Ad sebbeɣ iḥemmeẓ, ad sebbeɣ kullec. Nekkini ad twiɣ ay usewwi. Ay. Ad sebbeɣ timellalin. Ala. Swaswa. Ad sebbeɣ timellalin, ad sebbeɣ yades, ad sebbeɣ ayen ssneɣ ad xedmeɣ, ayen ur ssineɣ ara ur t-xeddmeɣ ara akka gaɛddi. Winna d ayen ibanen. Acu ad xedmeḍ ayen ur tessineḍ ara? Obligé. Ayen ur ssineɣ ara ur t-xeddmeɣ ara. Aya, ayen ur tessineḍ ara ur t-xeddmeɣ ara. Mi d-tewweḍ tkemmil nettat. Ayen ad sebbeɣ, ad sebbeɣ llubyan, ad sebbeɣ yeɛdes, ad sebbeɣ timellalin, ad sebbeɣ Ugar n isehyen ar kulla. Ad sebbeɣ imaqarun, ad sebbeɣ ibaṭaṭa deg waman. Ah, tinna teshel. Ciṭṭaḥ n les frites. Les frites. Les frites, daɣen i tya les frites. Atani. Ḥelwa, ḥelwa ad texdem. Ay, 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 mačči n ḥelwa. Lḥelwa d tameṭṭut ara ixedmen. Wallah, si. Neɣ d imɣaren? Ah, jamais. Jamais. Ha-t-ayen i tura, ṣafi nemsefham. Ihi nemsefham tura. Ah, bien sûr, nemsefham, ur nemsefham ara. Ad nebdu-agi di hna, ncallah. Ah, nebdu-agi, ncallah, nebdu-agi, nebdu-agi, ncallah. Ma yekteb, ma yekteb, tura ma nwala tameṭṭut, ilaq ad d-nqelleb tameṭṭut, txuṣṣ tmeṭṭut. Nekkini, c'est-à-dire, ad aɣ-, ad nqelleb. Ana ad yaya ar taddart qbel. Ad aɣ ar taddart. Ah, tin waya, tin waya, sers-nni fell-as, ad tt-id-awiɣ. Voilà. Ad tt-id-awiɣ, ad kem-iɣ ussan wiyiḍ. Ihi kemmi di taddart, ruḥ ar taddart tura tgemmut. Ar tgemmut, ad tt-id-awiɣ, obligé. Ruḥ ar tgemmut tura, qelleb tura ɣer teqcicin. Vive TGT, na. Vive TGT. Obligé, vive TGT, obligé. Vive tagemmut n lejdid. Obligé, obligé. Ẓriɣ axemmar. Ad aɣ-d-infa Rebbi, ad aɣ-d-infa Rebbi. Ad aɣ-d-infa Rebbi s yibaraka n ssaddat. N ssaddat, neččur d ssaddat, a Si Aziz. Obligé. Nekkini ḥemmleɣ ddeɛwa lxir. Obligé. Ḥemmleɣ ddeɛwa lxir. Ulac am ddeɛwa lxir. Ḥemmleɣ ma ad aɣ s yixir. Amin. Ad nettekki akk deg-s. Obligé, obligé, amek ihi? Ḥemmleɣ ad aɣ s yixir, akka d nekk. Akka d kečč. Akka mexyuqa. Ur tḍeyymeḍ ara, yerna yelha ixir. Obligé. Akka d nekk. Obligé. Yelha ixir, a Aziz. Obligé. Ad ibdi Rebbi fell-aɣ taswiɛt s yixir, am nekkni am yimumnin akka ad nini. Amin, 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 amin. Inaḍima. Ah, jamais. Ah, ya Sidi Ḥsen. Iṭṭayam umrabeḍ. Ah, jamais. Neɣ kemm iṭṭayam umrabeḍ. Ur iṭṭayam ara umrabeḍ. Ah, dani, aya. Jamais iṭṭayam umrabeḍ. Yerna, a Sidi Ḥsen, teẓriḍ acu i yi-iɛeǧben, ma tzewǧeḍ. Ad s-d-tawiḍ les chansons, isefra. Ah, obligé. Surtout nettat ma tḥemmel les chansons, neɣ les... Ah, dɣa, d agambar. D agambar ad s-kkateɣ deg uxxam. Ah, ouais? Ad aɣ igambaren. Idrimen llan, wallah a sidi. Idrimen llan, ah, pas de problème, idrimen. Idrimen llan, ad s-d-ternuḍ agambar-agi. D acu-t ugambar-agi, Ɛzizi? Agambar, agiṭar. Ah, ouais. Agambar isem-is. Agambar, agambar neɣ agiṭar, kif kif. Agiṭar, ah, ruḥ. Agiṭar, agiṭar. Agambar, ruḥ. Ad as-tawiḍ les chansons deg uxxam. Tebɣaḍ Lḥesnawi, tebɣaḍ Sliman Ɛazem, tebɣaḍ Maɛṭub. Ad k-id-tceggeɛ si Fransa deg wass-agi. Amek? Ad k-id-tceggeɛ. Agambar. Ncallah, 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 ncallah. Ihi, ad testerwuḍ dagi. Ah, ya, ya. Mačči d rway kan ad terwiɣ. Wallah. Ihi, ad ḍelbeɣ belli ad k-id-tceggeɛ si Fransa agambar. Ad afgen yizan. Wallah, ad afgen, ya Rebbi. Wallah, jamais. Dagi ad tɣimiḍ ad tekkateḍ. Dagi, dagi, dagi kan, dagi kan, dagi kan, dagi kan. Wwiɣ agambar-nni. Ad d-rnuɣ ay bɛed tqessuyin. Win mu texṣer la chanson ad d-yefk iḥeqq-iw. Wallah a sidi, mačči baṭel, d axeddim. Ad uɣaleɣ s iɣna ya Ɛica. Wallah. Muqel. Tuɣal c'est un artiste. Ad uɣaleɣ c'est un artiste. Amana wiz d-yuttu i tagi. I Wiza, neɣ Wiza tura tan, yal ak tqayed dawa i ḥaǧa. Ruḥ. Ah, yeɣna, yeɣna deg ugambar ttqeṣṣireɣ. Ma... Ama xmez ciṭuḥ i Wiza, ah. D asefru aɣ-d-yini, di lxaṭer, di lxaṭer n tmeṭṭut-agi ad s-d-nqelleb si tgemmut n lejdid, ncallah. Tgemmut n lejdid, ah. Ini-as aṭas i yuɣen lmitaq, ddnub yeɛleq, d ṣṣbiḥ izga ɣef yiri-s. Ini-as ur k-iṛḥem ur k-iɛtaq. Ini-as sseɛd-is isaq. Ini-as Ṛebbi yelha d ccɣel-is. Ini-as ay aḥnin d-isseḍharen lḥeqq, fiḥel ma nenṭeq ad tt-isḍibeḥ. Ya Franco. Jamais. Wagi swaswa yelha. Amek i k-tesxeḍ? Si Muḥ Umḥend, ya ma la ḥefḍeɣ tura d nekki. Si Muḥ Umḥend d argaz n lɛali, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ani-neɣ-d kan tayeḍ-nni daɣen. Ini-as hder tadukli d leklab, imi d tamusni tɣab, ɛǧil ur nessin Ṛebbi. Ini-as ma d widak neḥseb d leḥbab, ukud nemjerrab, uɣalen ttihin fell-i. Ini-as ay ul-iw berka seqzab, ur teddu d waɛrab, wala Lihud irkelli. Ak yaf Ṛebbi. I wagi daɣen Si Muḥ Umḥend? Si Muḥ Umḥend, obligé. Ihu. Iha wagi. Aṭas i d aɣ-d-iǧǧa. Iǧǧa-d, iǧǧa-d Si Muḥ Umḥend, ad t-yerḥem Ṛebbi, iǧǧa-d. Acḥal n tektabin i d-iǧǧa? Wissen ma mazal-it neɣ immut. Awa, immut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ur tkecmeḍ ara ɣur-s. Immut. Ana yenna-yas ad nṭeyyeɣ deg useqqif n ṭṭmana. Akka, akka, akka. Asmi s-yenna winna ad temmteḍ d aɣrib. Akka, akka i yelha, swaswa. Neɣ tessneḍ, asmi tessneḍ asefru-nni mi iruḥ, as-iqqar Ccix Muḥend u Lḥusin, nusa-d akken issin. Neḍmeɛ si lǧiha-k cwiṭ. Atan ihi. Ini-as a lbaz izedɣen leḥ-, ini-as a lbaz izedɣen leḥṣin, ilaq-ak wissin, tasawt ur d asemmiḍ. Akka. Ak yaɛfu Ṛebbi. Après yuɣal-as iqqar, ur ẓriɣ acu akken usefru i d as-yenna, ɛawed-iyi-t-id, wagi as-iqqar, ḥaya, awa ya Ṛebbi, ur yettɛawad. Si Muḥ Umḥend ur yettɛawad ara isefra. Atan ihi. Mi d-yenna asefru, jamais ad s-d-iɛawed. A mama, twayaḍ. Mi d as-tenniḍ ɛawed-d, d akini d awa ya Ṛebbi i yettɛawaden. Iḍya. Jamais. Jamais iḍya. Saqa d awa ya Ṛebbi yettɛawaden. D awa ya Ṛebbi i yettɛawaden, ih. Ma d-yini asefru. Yeɛni, yenna-t-id, imeɛna n wawal ur t-yefhim ara bnadem, ad as-yini ɛawed. Ad as-yini d awa ya Ṛebbi i yettɛawaden. Wallah a sidi. Akka i yeqqar Si Muḥ Umḥend. Swaswa. Yeɛni, ɣef akka i d-nniɣ, nekkini ur ẓriɣ ara, nekkini ad, swaswa, d ayen yellan i yellan. Mi d as-tenniḍ aql-ak-id a Si Muḥ Umḥend, ɛawed-as-d i usefru-agi, akini d awa ya Ṛebbi i yettɛawaden. D awa ya Ṛebbi i yettɛawaden. Wallah a sidi. Yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq. Neɣ iḍya? Jamais. Akini d awa ya Ṛebbi i yettɛawaden. Si Muḥ Umḥend, Si Muḥ Umḥend d argaz lɛali. Tessneḍ ahat keččini? Ssneɣ-t, ssneɣ-t. Anga Icerriḍen, Icerriḍen. Icerriḍen, lǧiha-agi winat. Icerriḍen. Lǧiha-agi Larebɛa At Yiraten. Icerriḍen Si Muḥ Umḥend. Yeḥṛem ur ẓriɣ ama d nekk i d-yenna tura kečč, yerna swaswa d ṣṣeḥ. Bien sûr. Aṭas i iḥa, aṭas i iḥa meskin, Si Muḥ Umḥend. Ddunit-is akk tikli, si taddart ar tayeḍ. Iwweḍ uyar Tunes ɣef uḍar, neɣ a Zizi? Umeɛna netta yettkeyyif asebsi. Yettḥemmil asebsi. Mi yeɣra 60 ḥizb. Yeɣra, yeɣra, yeqra, yeɣra, obligé. Imeɛna netta iḥemmel-ikif. Iḥemmel. Yessikif. Ma yella mačči s yiwen n uzeɣbub, jamais ad k-d-yini asefru, neɣ? Non, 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 non. Netta ma yessefra, ilaq ad ikeyyef, ikeyyef. Ma ur ikeyyef ara, ikeyyef, ur yessefray ara. Swaswa. Akka d netta. Ama yessers i mux-is. Ama yessers i mux-is. Neɣ aya? Hada wilaya. Aya, ma ikeyyef agerru n kif i d wamek ara yessefru. Swaswa. Si kif i iḥu. Yella. Nekkini ssneɣ Si Muḥ Umḥend, ur t-ssineɣ ara. Ssneɣ-t, ssneɣ-t, d argaz n lɛali, d abaḥan, ssneɣ-t.